Amici cari, amici 'e Gennaro 'o masto d' 'a pizza, buongiorno a tutti, buona domenica, e sta chiuvenno, e chiuvenno assaje, eh, mannaggia 'a miseria, come ho detto stamattina, non riconosco più la mia Napoli cu sta pioggia che sta facenno. Un brindisi, buona domenica, ho detto un brindisi alla vostra e alla mia salute come sempre. Giacca, cravatta, per accontentare la mia amica che mi ha chiesto di declamare di nuovo la poesia Se nun ce stisse tu. Poesia che realmente è piaciuta tantissimo, nun me l'aspettavo. Però è stata scritta così di getto, ma è piaciuta tanto. Ma di getto io ho scritto anche un'altra cosa stamattina, sempre dedicata a una donna, perché amici cari, quando una donna vi prende animo, corpo, spirito, tutte cose, voi nun capite cchiù niente. Succede un terremoto 'ncuollo a voi, all'interno di voi, non si capisce più niente. Esiste solo e, so- esiste solo e sempre lei. Stamattina ho scritto che poi ho pensato di musicarlo con una cusarella per pianoforte, una piccola cosa. Appena schiarato juorno stammatina, comme a sempe aggio pensato a te. E na musica doce, appassionata, m'è trasuta dint' 'e vene e dint' 'o core, purtanneme l'armonia e 'a felicità ca sulo tu sai dà. Guardate, la donna è una cosa suprema. Nostro Signore non poteva fare cosa migliore nel creare una donna, una cosa stupenda. Già, già lei come donna in se stessa e poi per il fatto che può dare la vita, partorire. Guardate amici cari, come io già dissi in una mia conferenza, è una cosa che noi diamo per scontata, perché praticamente la viviamo quasi tutti i giorni, un'amica, un parente è nata, la creatura, che sia che è stata, però è una cosa bellissima, suprema, altissima. Allora io bando a queste osservazioni, chiacchiere, che le cree, vado a declamare la poesia Se nun ce stisse tu, che poi altre persone è piaciuta tantissimo e io sono rimasto veramente assai contento, non me l'aspettavo. Qualcuno ha detto, no, io l'ho messa nel mio diario, qualcuno se l'ha condiviso, qualcun altro ha detto, no, io la dedico al mio ragazzo, un amico, e la dedico a mia moglie per la festa di San Valentino. Amici cari, mi fa piacere, però basta che dicete che l'hai scritto e non ci stanno problemi. E altrimenti facciamo come le altre poesie che per errore sono state attribuite a Totò, poi l'errore si è corretto e quindi sono state, è stato inserito il mio nominativo. Hanno chiesto scusa, hanno detto che, hanno scritto chiaramente c'è stato un errore e poi si sono di Gennaro Daria. Vabbè, allora, se nun ce stisse tu, se nun ce stisse tu, dint' 'a sta vita mia t'avessi inventà per provare 'a gioia che mi dai ogni momento quando penso a te. P' 'a felicità che provo 'e te vedere, p' 'a serenità che mi mette dint' 'o core quando mi parli di te, p' 'a luce che mette dint' all'occhi miei quando rirenno tu guarda a me, per l'ebbrezza che mi fai sentire quando ti aspetto e stai per venire, per l'amore che mi fai provare quando ti abbraccio e credimi non ti volessi mai lasciare, per la vita che mi dai che senza te non può campare, ogni respiro che mi fai respirare e per tutto quello che solo tu mi sai dare. Un abbraccio a tutti, viva l'amore, viva le unioni, viva San Valentino, buon San Valentino, anticipato, buon San Valentino a tutti. Mo questo video condividetelo, fate quello che volete. Io quando scrivo una cosa poi diventa per me di pubblico dominio. Ognuno la può utilizzare, purché, come ho detto prima, citate il mio nome. Un abbraccio, vi voglio bene.